Ĩtina wa mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta, EPRA, kũtangaasa mathooa meũ ma mauta, yu ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamũkũlya President William Ruto eke mawalany'o ma mĩtũkĩ ma kũtheesya mauta. Aineenea kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Machakos Cathedral kyathĩnĩ kya umya wa mũvothi, Wavinya nĩwasya kana kwambata kwa mauta kũothotheea vanene kwambata kwa syĩndũ ingĩ, kĩndũ kĩla kĩkwonzya ũkwati wa Kenya na kwetethya mbeange mĩkalĩle ya ene nthĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ livota witũ. Akĩneenea kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral ya Masaku, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana kwongeleka kwa vei wa mauta ma petroli kwongeleela mwene nthĩ mũio mũito na ũla kwa oyu ũkw'ĩlĩte mũkundonĩ. Mwandu Wavinya nĩwenda Mũsumbĩ Ruto kũmantha nzĩa syonthe sya kũtheesya vei wa mauta, nongi ngalama ya mĩkalĩle ndĩkambatange mbeange. Ningeomba Mheshimiwa Rais aangalie maneno ya fuel. Mafuta imepanda sana, na mafuta ikipanda, watu wanaanza kuumia, vitu zinapanda, na tunajua vile maisha imekuwa ngumu. Life is very tough down here. Watuulize sisi, ni sisi tuko huku mashinani, na tunajua vile watu wanatusumbua kila siku. Kwa hivyo maneno ya mafuta iangaliwe, Bishop, sisi wote tusisitize mafuta iende chini, ndio watu wetu waweze kusaidika. Sasa fare tena mashule inafunguliwa. You know, even like, when the schools are open, it also becomes very expensive for the parents. Chakula sasa hata mashule itapanda. Ikipanda, how are we going to feed these children? Eh? Mnajua mafuta ndio kila kitu, ndio base ya kila kitu. Ukiniambia nikuletee chakula mahali fulani, lazima niweke mafuta yangu wapi? Hapo, niweze kufuata. Kwa hivyo, tuangalie maneno ya mafuta, Mheshimiwa Rais aangalie hii. Ngavana wa Masaku nĩwaweta kana kwambata kwa mauta aa ĩngĩ kwĩtuma ũkwati wa Kenya ndwĩana kwa kwĩkusya, na vala yu aweta kana silikalĩ wake nũvanĩĩe kwosa mbeũ ya silingi milioni 150 kũnyaĩĩkĩsya ekali ma Masaku kavindanĩ kala mbua nene ĩkwĩkwatĩw'a kua kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya ũkwatĩkani wa lĩu kwa ene nthĩ ma Masaku. We are expecting El Nino. Mvua ya El Nino inakuja. Watu waanze kutayarisha mashamba yao. Nimenunua mbegu ya 150 million, ile tutaleta huko mashinani, watu waanze kupanda mbegu ya 150 million. Kwa hivyo mjipange, fertilizer itaanza kufika from next week, na fertilizer tumekubaliana na serikali kuu, sisi kama county government tufanye last mile. So tutaleta fertilizer karibu na nyinyi, mahali mnaweza kuchukua. Ũneeni wa Wavinya wũka kavinda kavũthũ ĩtina wa mũvĩa wa kũlũnga thooa wa mauta ma petroli kũtangaasa kwambata kwa vei wa mauta asu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.